PCB चीफ एग्जीक्यूटिव वसीम खान इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं. An issue, and there was a trickle effect of that happening over the last few days, and that for us became a prime concern and was a huge concern for the franchises. Hence we made the decision to postpone the event. We will be looking at other windows, and we hope to play the event at a later time. So what's taking place right now? What's taking place right now is that we are carefully and slowly exiting players from our environment so that we can safely get them out and they can start to travel to wherever they need to travel. In terms of moving forward, clearly, we want to continue and finish the HBL PSL 6 as we did with HBL PSL 5, where we found a window and we finished those matches. It's firmly our belief that we will continue to aim to do that and find a window at a later date. We had to deal with a minor breach at the beginning, and we've done everything we possibly could. But with any SOPs for a biosecure bubble, it takes partnerships, it takes discipline, it takes self-policing. And I think that these are really important factors for us, for all to remember. This isn't about a blame game, about who's to blame. This is a collective effort that we all had a responsibility to actually police and self-police that environment. Unfortunately, we weren't able to do it effectively enough, hence we find ourselves in this situation today. So with that, I'm happy to hand over to Sami and take any questions. जहां पहले हम ये एडवांटेज ले रहे थे कि पूरी दुनिया में कोविड के बायस जो है वो खेलों की सरगर्मियां नहीं हो रही, पहले कुछ अरसा तक हम एडवांटेज ले रहे थे कि पूरी दुनिया में खेलों की सरगर्मियां नहीं हो रही, ऐसे में पीसीबी ने PSL 6 का इनेकाद किया. उसके बाद जाहिर बात बहुत मुश्किल डिसीजन था. ये जो तमाम मामलात हुए, आप अब क्या समझते हैं कि इंटरनेशनल जाहिर बात सारा मीडिया भी इसको देख रहा है, तो ये जो हुआ कुछ होमवर्क में कहीं कमी रह गई या सर्कमस्टांसेस ऐसे डेवलप हुए कि इससे ब्रीचेज हुई हैं, इसमें थोड़ा सा बताएं. देखिए, सिचुएशन ऐसी थी कि इट्स आउटसाइड आवर्स एंड अदर्स रीजनेबल कंट्रोल, एंड आई थिंक दैट when players are affected and players start to lose confidence, because biosecure is about trust. There has to be trust for players, there has to be trust with all the partners working together to make that work and self-police it. So, we've got to recognize that internationally this is obviously, we will make news. It's a difficult day because a lot of time and work and effort has gone into our last premier tournament of the year, which is the HBL PSL. But as yet, yes, we've postponed it. But we, as a nation, we remain resilient. As a PCB, we remain resilient with the support of the franchises to make sure that we can complete the remaining games before the end of the year. आपके लिए तो ऑफ कोर्स ये बड़ा चैलेंज तो दोबारा होगा कि जो पिछले डोमेस्टिक टूर्नामेंट्स में एक पीसीबी ने एक अपनी इमेज बनाई थी इवेंट्स करवा के, तो वो उस कॉन्फिडेंस को तो बिल्कुल डेंट हुआ होगा. तो अब अगेन उस कॉन्फिडेंस को रिगेन करना, आप समझते हैं कि वो जो मेहनत थी वो सारी पानी में बह गई है इन वाकयात से? देखिए, ट्रस्ट का इशू ज़रूर होगा, एंड आई थिंक वी नीड टू एक्सेप्ट दैट the fans in particular have supported Pakistan cricket through tough times. You've supported cricket through tough times, and as our players have at a national level and domestic level. So building trust again is going to take some time and take some effort, but we're determined to learn from the mistakes that were made. Hopefully everybody will learn from the mistakes that were made from this to make sure that this kind of thing doesn't happen again. वसीम साहब, मेरा सवाल आपसे ये है कि PSL 5 में तो चले लीग मैचेस हो चुके थे, क्लास प्ले ऑफ रह गए थे, वो हमने कर ली, लेकिन अभी there are huge backlog of matches remaining. Do you think you will be able to find a window somewhere, because this is considering being a very busy year for Pakistan cricket and world cricket? जी, तो आप किस तरह मैनेज करेंगे? देखिए, विंडोज़ जो बनाने तो आप बना सकते हैं, तो ऐसे कोई इशू नहीं है. We have got a lot of cricket happening. Player welfare की भी सोचना पड़ेगा, because our players, international players in particular, are working hard for their nation and representing their country. But there are windows that we will explore with the franchises to try and make this work. Because it's in everybody's interest that with a postponed event you do everything you can to get it back on. But trust would need to be built. There needs to be better partnership working to ensure that everybody is doing their bit and taking their responsibility to police an environment. वसीम साहब, ज़ाहिर है आप मीटिंग्स में होंगे, आपने इतना ज़्यादा
टीवी चैनल्स को फॉलो नहीं किया होगा, लेकिन एटलीस्ट 6 में से 4 ओनर्स जो हैं वो पीसीबी को रिस्पॉन्सिबल बबल पे बहुत ज़्यादा उन्होंने सीरियस अपने कंसर्न शो किए। तो अब इस पूरी सिचुएशन के बाद आप एक्सेप्ट करेंगे कि ये पीसीबी के एंड से लैप्स हुए कि 8 जो थे वो पॉजिटिव आ गए, तो फ्यूचर में अब आप ये चाहेंगे कि आईपीएल या इंग्लैंड ने जिस तरह किया कि इस बबल को आप आउटसोर्स कर दें? फिर बाबर साहब से भी मेरा एक सवाल है, चूँकि पीएसएल के हेड हैं, ज़ाहिर है अभी तो ये टूर्नामेंट का बहुत 2-3 घंटे पहले डिसीजन आया है, तो इस स्टेज पे इस वक्त हम जहाँ खड़े कितना पीसीबी को लॉस हो रहा है? देखिए ठीक है, जो we got to remember there's a lot of emotions at the moment. You know, the franchises have invested a lot of money. You know, everybody's invested time in making the HBL PSL work. So there's always going to be a lot of emotion, particularly in the first 24 hours with anything. So, you know, we fully expect that. मैं ये कहूँगा कि जब मैं पहले भी कह चुका हूँ that any environment can only work if everybody's on the same page. And, you know, why did our domestic cricket work? Because it was being policed and everything was being done. You know, we had 30-odd matches across 2 venues. We delivered South Africa. Yes, it was bilateral cricket, but we delivered tournaments with multiple teams involved domestically. And we were able to do that. So, Tiga, the response from the franchises, but this isn't about blaming anybody. This is ultimately about Pakistan cricket. Nuksan to sabko hua from the result from today. To you, to us, to the franchises, how we're now viewed globally. So there's a lot of work that needs to be done to get Pakistan cricket back up and running, get it to where it has, and let's not forget all the work that's been put in over the last year to get Pakistan right up there in terms of world cricket. माजिद साहब देखें, जैसे वसीम साहब ने भी कहा कि ये लॉस फाइनेंशियल तो हम बाद में कैलकुलेट करने जाएंगे। ये लॉस तो इस वक्त हम सब का है, फैंस का है, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का है, आप सब लोगों का है, फ्रेंचाइजेस का है, स्पॉन्सर्स का है। सो जो फाइनेंशियल चीज़ें हैं वो तो व्हेन वी विल गो बैक टू द ड्राइंग बोर्ड, विल लुक एट द कॉन्ट्रैक्ट्स, विल लुक एट द क्लॉजेस, देन विल गो इनटू अंडरस्टैंडिंग कि हम फाइनेंशियली कहाँ बैठे हुए हैं। So इस वक्त तो हम we just trying to do as वसीम साहब said, our first duty right now is कि हम अपने players की, हमारे जो international players हैं, हम उनकी safety, security और उनकी health को मद्देनज़र रखें, और पहला हमारा step वो होगा इस वक्त। जी, जुबैर from Express. वसीम, the question ये कि it is very hard to believe कि भाई बायोसिक्योर बबल में 8 केसेस कैसे आ गए, इसको थोड़ा सा लिटिल बिट एक्सप्लेन कर दीजिए काइंडली। और दूसरा पार्ट ये कि ज़ाहिर है सिविलाइज सोसाइटीज़ में ऐसा होता है कि जो हाई कमान पे बैठे होते हैं वो लोग रिस्पॉन्सिबिलिटी करते हैं और अब करते हैं, तो डू यू थिंक चेयरमैन या आपको जो है रेजिग्नेशन देने चाहिए? जी जी, देखिए पहली चीज़ हम ये करेंगे कि इसका फुल इन्वेस्टिगेशन हम करेंगे, बट इट्स नॉट गोना बी द पीसीबी स्टाफ हू डू दैट। ये बीओजी उनसे हम बात करेंगे, इन्वेस्टिगेशन इंस्टिगेट करेंगे कि व्हाट वेंट रॉन्ग, what did we not deliver, where did we not fulfill. And देखिए जब ऐसी situations आते हैं everybody questions themselves, तो अभी तो reflection का time है, उसके बाद हम देख लेंगे, but लेकिन right now this is about making sure the players leave and leave safely, and making sure that we limit the damage as much as possible for Pakistan cricket, क्योंकि ये नुकसान वाली बात है ना, this is far reaching and we need to make sure we manage it and we control it so that we can rise again as Pakistan cricket has done in the past. ये पॉसिबिलिटी होती है हमेशा कि ये हमेशा पॉसिबिलिटी होती है, जैसे आपने बात की कि बायोसिक्योर बबल में कुछ टेस्ट पॉजिटिव आ गए, हम मैक्सिमम इसको कोशिश करें कि एयरबॉर्न भी है साथ ये। सो आपने जितना मैक्सिमम कांटेक्ट आप कम कर सकते थे आपने किया है, जितना मैक्सिमाइज आप कर सकते थे, यू डिड एन एक्सलेंट जॉब कि आपने बायोसिक्योर बबल क्रिएट किया हुआ था। सो दिस इज अ पॉसिबिलिटी, दिस इज ऑलवेज अ पॉसिबिलिटी, और बिग स्पोर्ट्स में ये हुआ है पहले भी, जितनी भी दुनिया की स्पोर्ट्स हैं उसमें भी ये पॉसिबिलिटीज पहले भी एक्सप्लोर हुई हैं। खान साहब, बायोसिक्योर बबल जो है इस पर काफ़ी बातें हो रही हैं, और आज इंज़मामुल हक जो साबिक कप्तान है उनका भी एक बयान आया कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड उन ज़िम्मेदारों के ख़िलाफ़ जिन्होंने बायोसिक्योर बबल की जो है वो ख़िलाफ़ वर्जी की या इस पर अमल नहीं करा सके, उनके ख़िलाफ़
جنہوں نے کرکٹ کی ساکھ کو PSL کی ساکھ کو نقصان پہنچایا ان کے خلاف ایکشن لے اور سخت کارروائی کرے. کیا پاکستان کرکٹ بورڈ PSL کی فرینچائز ہوں, PSL کے لوگ ہوں جنہوں نے کرکٹ کو نقصان پہنچایا, یا پھر جو ہے لوگوں کی زندگیوں کو خطرے میں ڈالا, ان کے خلاف کوئی کارروائی کرے گا؟ دیکھیے میں بتا چکا ہوں کہ انویسٹیگیشن ول ٹیک پلیس. یہ PCB انویسٹیگیشن نہیں کرے گی in terms of the staff. We're not going to investigate ourselves. So this is a situation that I need to speak to the chairman, and the chairman will speak to the board of governors, and then we'll decide in terms of how we investigate this to get to the bottom of where were the issues, where were the problems, where the responsibilities lie. Because as I've said before, integrity, accountability is very, very important. Things haven't worked out the way they should have worked out. اس کا نقصان سب کا, تو اس کے اوپر پھر ہمیں دیکھنا پڑے گا, اور انشاءاللہ through that investigation we'll have the findings and then we'll look at how we implement those once we get those. Action دیکھیں وہ انویسٹیگیشن تو پہلے کرنے دو, اس کے ریکمنڈیشنز بھی آئیں گے, اس کے اوپر پھر that's a decision for the chairman and the board of governors to look at. خان صاحب, جو COVID-19 کی سچویشن ہے, ابھی 7 کیسز آئے, تو اب PSL تو پوسٹ پون ہو گیا, اب انگلینڈ نے بھی آنا ہے, تو بیک آف دی مائنڈ کہیں نہ کہیں یہ چیز ہوگی کہ PSL کو اس ٹور سے پہلے کرایا جائے تاکہ ایک ایگزامپل دی جائے, کیونکہ کنسرنس تو ان کو بھی ہوں گے, ظاہر سی بات ہے. اب جی دیکھیں, ونڈوز ابھی ہم ایکسپلور کر رہے ہیں, بٹ ایٹ دا مومنٹ اٹ ڈپینڈز وین دوز ونڈوز آر فار اس ٹو پلے اٹ. دیکھیں بائیلیٹرل کرکٹ یہ بھولنا نہیں ہے کہ وی ہیو delivered bilateral cricket against Zimbabwe. We've delivered bilateral test cricket against South Africa and T20 cricket very successfully. What we're talking about is bilateral cricket moving forward with some of these countries. So we fully expect that there'll be a number of learnings. There'll be a number of hard decisions we have to make. We have to take a good look at ourselves and say that, you know, the things that we could have done better could have been done better. And collectively, there's a lot of things that we could have done better. And I think that this isn't about shifting the blame. This is about looking at it with an open lens rather than a microscope, looking at it with a wider lens and say, where did all the failings happen and why did they happen? That's the bottom line we need to get to. And then we have to put things in place to provide confidence and assurance, as we've done with our security provisions. We're going to now have to do that with our COVID provisions. جی, آج ویکسینیشن شروع ہو چکی ہے اور ابھی تک ہم 22 لوگوں کی ویکسینیشن ہو چکی ہے. ہم پروسیس سے اس ویکسینیشن کو کر رہے ہیں کہ ایک طریقے سے ہم 30 منٹ کا وقفہ دیتے ہیں ہر پلیئر کو, تاکہ اگر کوئی ریئیکشن بھی ہے تو وہ ہمارے سامنے ہو. وی ہیو گیون دا اوپن آپشن ٹو ایوری ون. ہم ان کو اوپن آپشن دی ہے کہ آپ جو کروانا چاہتے ہیں وہ ٹیم سے ہمیں میسیجز آ جائیں کہ ہم اس کو کرتے جا رہے ہیں. یہ پروسیس ابھی جاری ہے اس وقت, اور ابھی نیکسٹ ٹیم اویلیبل ہو گئی ہے وہاں پہ. دیکھیں اس میں ایک صرف کچھ لوگوں نے ہم سے انکوائریز کی ہیں کہ غیر ملکی لوگوں نے کہ ہم یہ ویکسین کروانا چاہتے ہیں. ہم ان کو آفر کیا کہ آپ بالکل کروا لیجیے, ہم وی آر ریڈی ٹو گیو دیم دا ویکسین. اٹ از ٹو دیم کہ وہ کیا کرنا چاہتے ہیں. ڈاکٹر صاحب اسی میں ایڈ میں کرنا چاہ رہا تھا, ابھی ایک ڈوز ہے سر, لیکن 2 ڈوزز ہیں. جی جی. اچھا ڈاکٹر صاحب, اسی میں ایڈ میں کرنا چاہ رہا تھا, آپ لوگوں نے ویکسین جو آفر کی وہ کل کی PCB نے, تو یہ پاسبل نہیں تھا کہ یہ پہلے ہو جاتا, ایونٹ سے کچھ ٹائم پہلے کوئی ویکسین ہو جاتی تو یہ بایو سیکیور ببل میں بھی مطلب آپ کے لیے زیادہ اچھا ہو جاتا ہے. دیکھیں اس سے پہلے ہم ڈیلیور انہی سب سٹاف سے, انہی لوگوں سے یہ انٹرنیشنل سیریز اینڈ ڈومیسٹک کرکٹ ڈیلیور کر چکے تھے. اینڈ میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ کچھ ایسے حالات بھی تھے جس میں وائرل جو لیول تھا آپ کے ملک میں اس سے زیادہ تھا جب ہم نے یہ ڈیلیور کیا پہلے. جو ساؤتھ افریقہ سیریز, زمبابوے سیریز, ود آل دا کنسنٹ آف دا ریسپیکٹو بورڈز, اس کے ہم نے ڈیلیور کیا اس وقت. سو نیور فیلٹ لائک کہ ہم اس ویکسین کو اس وقت لگا دیں یا اس وقت لگا دیں. وہ کوئی ایسا ہمیں سچویشن نہیں تھی کہ جس میں ہم نے یہ بالکل کہا کہ جی ویکسین کو ہم لگا دیں. صاحب
कोड ऑफ कंडक्ट की जब हम बात करते हैं तो अब जिस तरह ये सूरत हाल हुई कि जैसे ही आप लोगों ने अनाउंस किया कि पोस्टपोन हो रही है, हमने देखा कि जो फ्रेंचाइज मालकान है वो मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पे आ गए, और जिस तरह आपने कहा कि ब्लेम गेम नहीं होना चाहिए, लेकिन वो सारा तोपों का रुख आपकी तरफ। तो जिस तरह खिलाड़ियों पर आप लोग लागू करते हैं कि कोड ऑफ कंडक्ट, क्या ये फ्रेंचाइज मालकान पर लागू नहीं होता कि जिस तरह आके ओपनली वो मतलब पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं और सारी चीज़ें हैं, तो इसको आप किस नज़र से देखते हैं? क्योंकि इससे ये तासुर जाहिर होता है कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड जो है वो फ्रेंचाइज के सामने जो है वो एक नरम गोशा रखता है, या इस तरह की सूरत है। देखिए, पहली चीज़ ये है कि मैं पहले कह चुका हूँ कि द फ्रेंचाइजेस हैव बीन बिग इन्वेस्टर्स इन पाकिस्तान क्रिकेट। जो ब्लेम गेम हो रही है, मैंने कह चुका हूँ कि देयर इज़ अ लॉट ऑफ इमोशन फ्लाइंग अराउंड एट द मोमेंट। I haven't seen the footage, I haven't seen what's been said, but this is something that will be looked at, no doubt, and this is something we will take up separately with the franchises. Like, now is not the time for Pakistan cricket to be fighting. It's not the time to be arguing and blaming other people. The bottom line is there has to be a sense of collective responsibility, as far as I'm concerned. Self-policing is very important within any bubble or any environment. But we will also look at ourselves in terms of what we could have done better. And there's always things we could have done better and we can learn from. As I've said at the beginning, it's a tough day for all of us. You know, it's a tough day because the HBL PSL is something that we have looked upon as our premier event. And today we've had to postpone it because of an outbreak or a trickle of COVID positive tests. Our thoughts remain with the players, because ultimately now the players who are isolating, it's very important that we provide them with the very best support so that they can complete their isolation period and we can set them off wherever they are going to be travelling back to. वसीम साहब, मेरा क्वेश्चन ये है कि जिस तरह शुरू में एक फ्रेंचाइज के वहाँ रियाज, पेशावर ज़ल्मी के और डेरन सेमी इन्होंने बायोसिक्योर को ब्रीच किया, उस वक्त अगर पीसीबी इनके ऊपर थोड़ा सा रिस्ट्रिक्शन कर देता, बेशक वो पॉजिटिव नहीं थे, तो ये तमाम मामला नहीं होते। दूसरा ये कि प्लेयर्स जो हैं वो जा भी रहे हैं, बाहर भी जा रहे हैं, गोल्फ भी खेल रहे हैं, क्या आप नहीं समझते कि वहाँ पर कोविड नहीं होगा? अच्छा, देखिए, जो आपका दूसरा सवाल था, जो सेकंड सवाल, उसके मैं जवाब देता हूँ पहले कि जो गोल्फ खेलते हैं, whatever they do, दूसरे मुल्कों में they are administered. You know, when we sent them to play golf, the proper protocols were in place, but it's very important कि players के लिए भी there is some outlet, कुछ ना कुछ हो उनके लिए। तो it was administered, the protocols were shared. The SOPs were shared with the franchises on the 18th of February, which set out how we were looking to make this work. So all of those things, we don't know whether anything was picked up at the golf, but what I will say is that, you know, we made sure that there was no people around. The vicinity was clear when we took them for golf. So we were comfortable that that environment is somewhere where they did not contract any positive results. आपको एक्सप्लेन किया था सबको, तो मैं दोबारा ज़ालमी का एक्सप्लेन कर देता हूँ। डेरन सैमी और वहाब ने बबल को ब्रेक किया था और बाहर आए थे, और बबल में वापस जाने के लिए 3 दिन का आइसोलेशन पीरियड था। वो बबल जब बाहर आए तो उन्होंने जावेद आफरीदी साहब से मुलाकात की थी। जब वहाब को और डेरन सैमी को आइसोलेशन में डाला तो फौरन उनका टेस्ट हुआ जो कि नेगेटिव आया। इसी तरह जावेद आफरीदी साहब ने वॉलंटरली अपने आप को आइसोलेट किया और टेस्ट करवाया जो कि नेगेटिव आया। जब उन्होंने अपील की इवेंट टेक्निकल कमेटी को, तो उन्होंने जो प्ली ली वो ये थी कि उस वीक के अंदर उनके 3 टेस्ट हुए थे पीसीबी प्रोटोकॉल के हिसाब से, वो नेगेटिव थे। जावेद आफरीदी साहब ने आइसोलेशन के बाद जो टेस्ट कराया था वो नेगेटिव था, दोनों प्लेयर्स के नेगेटिव थे। तो उन्होंने सिर्फ ये प्ली की थी कि जब नेगेटिव एक ट्रेंड है, सबके नेगेटिव हैं, और आपको ये पता है कि बबल से जब 2 लोग बाहर आए हैं और वो सिर्फ एक साहब से मिले हैं, तो आप इसको सिंपैथेटिकली कंसिडर करें। इवेंट टेक्निकल कमेटी ने कॉमन सेंस इस्तेमाल करते हुए, क्योंकि ये इस्टेब्लिश हो रहा था कि 2 प्लेयर जो बाहर आए वो सिर्फ एक साहब से मिले हैं, इसलिए उन्होंने उन दोनों प्लेयर्स को अलाउ किया। मैंने आपको उस वक्त भी एग्जांपल्स 2-4 दिए थे। जब ये पता नहीं होता कि बबल से बाहर निकलते हैं तो आपका आइसोलेशन पीरियड लंबा होता है, क्योंकि आपको नहीं पता होता कि जब वो बबल से बाहर आए तो कितने लोगों के साथ उनका इंटरेक्शन हुआ है। इस केस के अंदर इस्टेब्लिश था। आपको याद होगा इंग्लैंड में हमारे एक प्लेयर गोल्फ के लिए चले गए थे, बिल्कुल क्लियर था कि वो एक लेडी गोल्फर के साथ मिले थे, 1 दिन की आइसोलेशन के गए,
کے اندر گئے, نیگیٹو ٹیسٹ ہوا اور وہ ری انٹیگریٹ ہو گئے. انگلینڈ کے ایک پلیئر تھے جو بایو سیکیور سے باہر گئے, پی سی بی کو نہیں پتا تھا, انہوں نے ان کو 5 دن کے لیے آئسولیشن کے اندر رکھا. تو یہ کہنا کہ ظالمی کی وجہ سے یہ ہوا غلط ہے. اگر آپ دیکھیں گے تو جو 7 پازیٹیو ہوئے اس میں ظالمی کا کوئی بھی پازیٹیو نہیں ہے. تو یہ میں نے کہا کہ کیونکہ پرسوں میں نے ایکسپلین کیا تھا, آج پھر آپ نے ایکسپلین کیا. میں نے بتایا تھا کہ ایونٹ ان کو ایز پر دا پروٹوکال دونوں پلیئروں کو جو ببل سے باہر چلے گئے تھے, آفریدی صاحب کبھی بھی ببل کا حصہ نہیں تھے, 2 پلیئر جب باہر چلے گئے تھے تو ان کو واپس آئسولیشن کے اندر ڈال دیا تھا, کیونکہ ان کو ببل میں آنے کے لیے 3 دن کا آئسولیشن اور 2 نیگیٹو ٹیسٹ چاہیے تھے. اچھا, دنیا بھر میں یہ ہوتا ہے جب سے سمپٹم جنریٹ ہوتے ہیں تو لانگ ڈیوریشن کے لیے آئسولیٹ کیا جاتا ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ سمپٹمس آنے میں تھوڑا ٹائم لگا اور 3 دن کی 4 دن کی جو آئسولیشن ہے ناکافی تھی, جو یہیں سے کوئی لیگ تو نہیں ہوا آپ لوگوں کا؟ کیونکہ کہیں بھی جائیں گے تو ٹائم دیا جاتا ہے 10 دن 14 دن کے, تم آئسولیٹ کر لو اپنے آپ کو تاکہ دوبارہ اسٹیبل ہو تو پھر آپ نارملی لائف میں آ جائیں. جی, ہم نے اس کے لیے بہت سارے کنسلٹ کر کے اس ٹورنامنٹ کے لیے بھی ہم نے ایک کووڈ ایڈوائزری گروپ بنایا ہوا تھا جس میں بہت بڑے بڑے نام تھے. اس کے بعد ہم نے WHO کو گائیڈ لائنز بھی اس سلسلے میں دیکھ رکھی تھی کہ ہمیں کتنے آپ میکسیمم ڈیز جیسے جس میں اپیئر ہو جائے گا یہ. سو یہ لوگ جب آتے تھے ہم نے اسی وقت ٹیسٹ کیا اور ہم نے اس کو میکسیمم ڈیز دیے کہ اتنے دن میں ہم اس کو دوبارہ کریں تو یہ آپ کو کچھ معلومات مل سکتی ہیں اباؤٹ کہ کوئی انفیکشن کیریئر تو نہیں ہے. اس میں ہم نے 2 ٹیسٹ وہ, اور اس سے پہلے بھی وہ جب ہمارے پاس آئے ہیں وہ ایک ٹیسٹ کر کے آئے ہیں. وہ ان ڈیز کو ہم نے صرف اپنی وجہ سے نہیں رکھا, یہ کووڈ ایڈوائزری گروپ WHO اور بہت سارے لوگوں سے کنسلٹ کرنے کے بعد رکھا گیا ہے. نہیں سر, ملنا ملانا تھا ہی نہیں ان کا تو ملنا ملانا تھا ہی نہیں. جب ہمارے پاس وہ آ گئے تو ہم نے رکھ دیا ان کو. انہوں نے سمپٹمز شو کیے تھے جس کے بعد ان کو وسیم صاحب, بظاہر تو نہیں لگ رہا کہ آگے اس سال ونڈو ہمیں نظر آتا PSL کے لیے. PSL 5 میں تو اس پلے آف کے میچز تھے, لیکن یہاں تقریباً 20 یا 19 میچز باقی ہیں. تو کیا اس کی کوئی گنجائش ہے کہ PSL 6 کو ہی دوبارہ ریپیٹ کیا جا سکے نیکسٹ ایئر, کیونکہ بظاہر تو نظر نہیں آ رہا, ہو سکتا آپ لوگ کوئی ونڈو نکال بھی لیں. اور دوسرا یہ کہ NCOC اور ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن تو کہہ رہے ہیں کہ کووڈ جو ہے وہ سمٹ رہا ہے, کم ہو رہا ہے, ریشو گرتا جا رہا ہے. اب اس فیصلے سے ہمارے پاکستان کا امیج کووڈ کے حوالے سے کیا بنتا ہے؟ کیا NCOC کی رپورٹ پہ کوئی سوال اٹھے گا یا خود PCB اپنے پوزیشن کو کہاں دیکھ رہا ہے اس وقت؟ NCOC والا لینا. دیکھیں NCOC بالکل وہ ہمارے ساتھ, ہم ان کے ساتھ کام کر رہے ہیں اور وہ آلویز ہمیں ایڈوائز کر رہے ہیں, ساتھ ساتھ ہم ان کے چل رہے ہیں. آپ سب کو یہ معلوم ہے ایک بات کہ یہ سکڑ رہا ہے, کم ہو رہا ہے, پہلے سے ریٹس بھی کم آ رہے ہیں. اگر آج آپ اس کو گرافس کو دیکھیں تو آج سے 2 ہفتے پہلے یہ گرافس 3 ہفتے پہلے یہ 2000s کے اندر تھا, پھر یہ 1200-1500 پہ آ گیا, اور یہ آہستہ آہستہ اگر آج کا گراف دیکھیں اٹس سی ویوز, یہ سی ویو کی طرح اوپر نیچے, لیکن یہ کم ہو رہا ہے آہستہ آہستہ. سو اسی لیے تو ہم نے یہ انکریجمنٹ لی کہ ہم یہ ٹورنامنٹ کو اکارڈنگلی لے کر چلیں. سر دیکھیے, ونڈو تو ایک پوٹینشلی ہے ہمارے لیے, تو اس کو ہم ایکسپلور کریں گے فرینچائزز کے ساتھ. میرا سوال یہ ہے کہ شاید نہیں اچھا, شاہد خان آفریدی نے اس بات کی تصدیق کی کہ ایک پلیئر نے سمپٹمس شو کیے تھے, اس کے باوجود اس کو جو ہے وہ ایک فرینچائز نے پریکٹس میچ کھلایا. تو فرینچائز کی ٹیم ڈاکٹر نے رپورٹ کیوں نہیں کیا PCB کو؟ ایک تو یہ سوال ہے. دوسرا, ایک فرینچائز انہوں نے کہا ہے کہ 14 دن کا آئسولیشن پیریڈ ہر جگہ ہوتا ہے, PCB نے نہیں رکھا. تو یہ بات پہلے واضح نہیں کی تھی جب میٹنگ ہوئی تھی؟ سوال PCB چیف ایگزیکٹو وسیم خان